Oqalliffik aallartippoq, tassa tusagassiorfitsigut ulluni kingullerpiani tutsiuttartut malissagaanni tusaassagaannilu akitsuusersuiniarneq iluarineqarpallaanngilaq. Akitsuusersuiniarneqartut tassaanerupput nioqqutissat, inuuniutaasinnaasut aamma ikummatissat. Akitsuusersuinissamut akerliusut Facebookimi takuneqarsinnaasut imaaginnavipput. Taakkuinnaanngillalli Inatsisartuni ilaasortat tutsiuttalereerput ilaatigut Naalakkersuisut partiiqataat aamma akerliulereerlutik. Qanorooq arlalipparujussuarnik tusagassiaqareerpoq. Brugseni assersuutinik naatsorsuusioreersimavoq soorlu kukukuuaqqat qanoq akeqalersinnaanersut. Ikummatissap akitsorneratigut umiatsiaararsortumut qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Nuuk TV-p nutaarsiassaatimini aamma sammivaataannarpiaq tassa akitsuusersuiniarneq. Soorunalumi aamma Sermitsiap aamma Atuagagdliutit allaaserisaqattaarpaat. Tassa tamakkuupput ulluni kingullerpiani saqqummersut. Pulaartikka tassaapput kattuffinnik SIK siulittaasua Jess G. Berthelsen aamma KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen. Henrik Sandgreen oqarasuaatik peqataasussaavoq, taanna oqaluunnerparput. Ja. Tusaalluarpinga? Ilaana. Ajunngilluinnarpoq, tusaalluarpatsigit aamma illit. Aallakaatitsimeeqatigaakka Demokraatiniit Randi Vestergaard Evaldsen. Taavalu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani taanna sinniisuuvoq. Partii Naleqqamiit Anton Frederiksen taanna oqallissaarisutut aammalumi Partii Naleqqami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanngitsoq aningaasaqarneq pillugu oqaaseqartartuuvutit ilaa. Aap. Taavalu Maniitsuminngaanniit aamma Sivert K. Heilmann, tusaalluarpisigut? Suu, tusaalluarpassi. Tamassi tikilluaritsi. Tassa oqaatigissavara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum ippassaq ulloqeqqanngilaataa piumariarluni sulisuni allakkisartippaa ualikkut kingusissukkut pisinnaanani, tassa Naalakkersuisut maannakkorpiaq ataatsimiinnertik pissutigalugu immaqa Andap tamanna puigulaarsimanerpaa. Peqataatikkusunnaraluassusia aammalu oqaatigilaassavara tassa Siumumi akerliusut ilaat Jess Svane sunaaffa Nuummiittoq, tassa aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tassa Inatsisartuni siulittaasuat Jens Immanuelsen peqataatikkusussimagaluarakkit, tassa taakkugooq Qaasuit kommunalbestyrelsiani maannakkorpiaq aamma ataatsimiikkamik. Taamaakkamik ilaannakortorujussuulaartuusussatut immaqa manna nalilersinnaavara, taamaattormi oqallisilaassaagut, tamassi tikilluaritsi. Imaassinnaavoq aamma nalunaaqutaq aqqarngup tungaannaanut una aallakaatitaq ingerlasoq, tassami Jessi aamma allanik pisassaqarami. Immaqa aallaqqaammut oqaatigilaarutsigu tassa 90 millioner koruunit aningaasanik inatsisissani pineqarput. Inatsisartuni ilaasortanut taanna immaqa siulliutilaartuugukku. Randi, taanna 90 millioninik eqqartuineq sumummita tunngasoruna? Tassa taakku 90 millionit akitsuutit assigiinngitsut afgiftspakkemik taagaat, tassunga tunngassuteqarpoq. Tassalu taakkuupput aningaasat nassaariniagassagut. Tassa akitsuusersuinikkut taakkua nassaariniagassat. Immaqa nassaarineqarsinnaanngitsoormata tassa siunnersuuteqarpoq, partiiqatersi Anda aningaasaqarnermullu naalakkersuisoq akitsuutinik qaffaanissamut. Tassa uku immikkoortitassagami Naalakkersuisuni issiasut taavalu Inatsisartut, soorunalimi uku Naalakkersuisuni issiasut uku siunnersuusiarinikuuaat, aamma ippassaq partiiqatitta Tilly Martinussenip Qanoruukkut oqaatigivaa nassuiaalluarlugulu qanuttut immikkoortitassaanersut. Soorunalimi aamma uagut Demokraatininngaanniit isumaqataatinngilagut tamarmik uku akitsuuseriaatsit, aamma inuiaqatitsinnut neriorsuutigisinnaavarput ajunnginnerusunik ujartuiniarluta, kisiat eqqarsaatigisassaq sisamaannaagatta Inatsisartuni neriuutigaarpullu Inatsisartoqatigut aamma arlaatigut isumaqatigisinnaassallutigit tassani. Aamma imatut paasissannguatsiarparput soorlu Inatsisartuni ataatsimiilerussi soorlu partiinut assigiinngitsunut isumaqatiginniutaassasut taakkua akitsuutit assigiinngitsut siunnersuutaasut ilumut piviusunngortinniarneqarnersut. Tassami tamatta nalugunanngilarput partiit uku isumaqatigiinneriaaseq qanoq ittuunersoq. Tamatta naalakkersuisumiittarpugut isumaqatiginnikkiartorluta suunuku uagut piumasarigut, suunuku Partii Naleqqakkut piumasarigaat. Tassuunakkullu uagut sunniiniarsarisarpugut. Kisiat uani aamma killormoortutaa isiginiagassaagami uagut massakkut aamma Inatsisartuni issiasuusugut, partiittalu isumaat massakkut tassa taakku pingaarnerulerput sunniiniarnissamut. Ane-Tuut, illit aamma Inatsisartuni ilaasortaagavit. Tassa isumaqatiginninniarnissannut tamakkua maannakkut taakkartorneqalereersut soorlu akerliuffigilereerlugit maannakkut taakkartulereerpassi taamaappoq ilaa? Tassami uagut tusaqqaaratsiguli ingerlaannavillutalu qisuariarfigaarput taamatut innuttaasut kaasarfiininngaanniit aallerniarneq akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq. Pissutigalugu ullumikkut innuttaasut aningaasarsiaqarnerata tungaatigut qanoq inissisimasut nalunngilarput, pingaartumik inuit pissakinnerit aamma eqqarsaatigalugit. Tassalu ilaatigut ukioq Naalakkersuisunut apeqquteqarnitsinni aamma paasivarput ukioq januar februarikkunni ilaqutariit 200-ungailluinnaqqinnaat inigisaminni anisitaasimasut sulilu naatsorsuutigineqartut inuit 400 missaanni ilaqutariit anisitaasutut aamma allattorneqareersimasut. Pissutsit taamaatsillugit innuttaasut kaasarfiininngaanniit aallerniarneq minnerpaamilluunniit akuersaarsinnaanngilaq. Taamaammat aallaqqaammulli ingerlaannarlugu qisuariarfigaarput. Qujanartumik maannamut tassa partiit tassannga isumaqataanngitsut aamma taamaalillugit kimippagut qujanartumik. Neriuutigaarpullu aamma innuttaasut kaasarfiini taamatut aallerniarneq taamaatinneqarluinnassasoq. Tassa isumaqarpunga uagut allanik periarfissanik landskassimut isertitsissutaasinnaasunik ujarlertariaqartugut. Aamma siusinnerusukkut tamanna tikkuartareerparput. Taamaammat siullerpaatut innuttaasuninngaanniit aallerniarneq taanna akerlerilluinnarparput. Aamma uani oqaatigilaarlara tassa sineriammi naalaartartunut. NU TV-atigut Anton Frederiksen illit saqqummerivit tassa sunaaffa inimut akiliisarnitsinnut tunngasut soorlu akikinnerulaarsinnaanerannut periarfissanik sunaaffa peqarsimagaluartoq. Kisianni tamanna kingusinnerusukkut uterfigiumaarparput soqutiginarluinnaqimmat. Kattuffiit saalaartuugutsigit, Jessi, tassa akitsuusersuiniarneq soorunami ilissi ilaasortassinnut immaqa ilissi ilaasortassi kisiisa pinngikkaluarlugu sulisartunut eqquisussaavoq. Tamannalu aamma soorunami kingunerluttussaavoq. Soorunami ilaasortakka sinnerlugit taakkua annertunerusumik maaniippugut, kisianni ilumoorputit sulisartunut tamarmik taanna kinguneqartussaavoq. Una orsussamut tunngasoq taannaavoq annertunerpaamik attuisartoq. Orsussaq qaffatsillugu suna tamarmi qaffattarpoq. Aamma eqqaamaneqartariaqarpoq orsussaq qaffatsillugu. Taava qaffaasoqaraangat tamarmi qaffattarpoq. Kisianni aamma eqqaamassavarput orsussaq ukiup ingerlanerani aamma apparpoq. Kisianni ataaserluunniit appaanngilaq. Pisiniarfiit appaanngillat allallu timmisartuutileqatigiiffiit umiarsuit appaanngillat. Naak orsussaq apparaluartoq. Taamaattumik aamma atornerlunneqartarnera taanna nakkutigineqartariaqarpoq. Orsussaq qaffalaartorlu taava suna tamarmi qaffassaaq aammami taanna kingunerisarmagu, kisianni illuatungaatigut aamma orsussaq apparaangat isumaqarpunga aamma pissusissamisoortoq aamma akit appartinneqarpata. Kisianni taamaaliortoqarsimanngilaq. Taama iliortoqarneq ajorpoq, ajoraluartumik. Illuatungaatigut soorlu neqit taakkuupput ilaasortatsinnik annertoorujussuarmik attuisussat. Tassa taamatut soorlu neriassanik neqinik qaffaaniarneq equngasorujussuarmik attuisussaap. Ukua aningaasarsiakkaanerit taakkua isumaginngilluinnaqqissaarpakka, taakkua taakkuninnga pisissaqqaarput. Kisianni aamma naatsorsuutigisinnaanngilarput ilaasortagut ullut tamaasa kalaaliminernik nerissasut. Neqinillu taamatut avataaninngaanniit qaffaasoqarniarpat. Taava illuatungaatigut aamma kalaaliminerit apparneqartariaqarput taamaaqataanik siunertarineqarpat taakkuninnga annertunerusunik nerissasugut, kisianni puuluki neqai aamma allatuutigalugit mamartaqigamik. Taakku aamma puiussanngilarput, aamma ullut tamaasa kalaaliminertornissarput naatsorsuutigineqanngilaq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma Taamatut taakkua matusserniarlugit oqaannarata, nå, taama iliortoqassanngilaq. Aamma nammineq uagut misissuisariaqarpugut periarfissaasinnaasunik allanik. Maannakkut mittarfeqarfiit sisamat ilaatigut pilersinniarneqarput. Assersuutigalugu Ilulissani mittarfik talligutsigu, taava Kangerlussuup akilersinnaassusia aamma innarlissavarput. Taannalu qanoq ilillugu matussavarput. Taamaattumik massakkut aningaasanik taamatut inissisimatilluta. Taava isumaqarpunga aamma nutaamik nalilersuisariaqartugut. Ilaatigut mittarfiit, mittarfiliorniarneq taamatut aamma qimerlooqqittariaqarparput. Taavalu aamma taanna SIK-minngaanniit oqaatigiuagarput, aningaasanik nutaanik maanga nunatsinnut isaatitsisinnaaneq taanna pimoorullugu misissortariaqarparput. Suliffeqarfinnik pilersitsisinnaaneq maanga nunatsinni, SIK-p taanna siusinnerusukkut oqaatiginikuuaa elektronikkimut tunngatillugu, soorlu suliffeqarfissuit ilaa maanga nunatsinnut qarmarnianngilagut. Aat tassa pigereerpagut, mobilinut allanullu atugassat. Taamaattumik aamma suliffeqarfiit pitsaasumik avatangiiseqartillugit taava isumaqarpunga aningaasarsiorfiusinnaasut allat aamma tamaasa qimerlooqqissaartariaqarigut. Taavalu immatta pisuussutai atorluarnerullugit. Taamaattumik isumaqarpunga periarfissaqartoq finanslovip iluani ujarlissalluni. Allatut ajornavissappat, taava SIK-p siunnersuutigerusunneruaa akileraarut 1 procentimik qaffanneqarnissaa. Taanna inflationimik pilersitsinavianngilaq. Taavalu aamma naligiinnerusumik inuiaannut tamanut aamma eqquissalluni. Kisianni soorunami ilaasortagut akileraarnerulertussaapput, kisianni aamma sakkussaqarpoq aaqqivigissallugu, soorlu inummut ilanngaat aningaasarsiakinnerusunut aamma tassani qaffanneqarsinnaavoq, taamaalillugu immaqa aningaasarsiakinnerusut neutralinngortillugu akileraartarnerat. Aammami Inuit Ataqatigiit procentimik ataatsimik appaapput. Tassa nuna tamakkerlugu. Immaqa taanna qaffaqqiinnarneqarsinnaavoq. Tassa Naalakkersuisut suliassaasa ilaat, imaattoq, Henrik Sandgreen, tusalaariartigit, tassa ikummatissamut tunngatillugu akitsuuserneqassappat umiatsiaararsortut ilissi ilaasortasi taakku eqqugaasussatut Qanoruumi assersuusiullaqqittorujussuusimapput, erseqqissorujussuarmillu takuarput. Tassunga qanoq oqarusussinnaavit? Ja, tassa uani ilisimaneqassaaq maannakkut imaat orsussaq eqqarsaatigalugu orsussami akitsuusiiniarnermut tunngatillugu annertoorujussuuvoq. Taannalu imaannaanngitsorujussuarmik sunniuteqartussaavoq minnerunngitsumik, oqartut immaqa nunaqarfinni taavalu immaqa illoqarfinni angivallaannginnerusuni. Tassa tunisassiorfitsigut ilaatigut piorsarneqarnermik inorsartuni tupinnaannavittumik ukioq manna ajornartorsiuteqarpugut, aalisartut ilaatigut killilersugaasorujussuupput imminut akilersinnaanngitsumik ingerlarusaartitaapput, amerlasoorpassuit taamaapput. Taamaattoqarneratalu soorunami aalassatsitsorujussuartoqarpoq aamma immikkoortortaqarfippassuugut sinerissami, assut matuma tusaqqaaramikku aningaasanik inatsisissatut siunnersuut tupinnanngitsumik saaffiginnissuteqqorujussuit tiguagit. Tassami matumani eqqartorneqartut soorlu uani 90 million pineqarput, taavalu oqarnertut 90 million pineqarput. Kisiannili uani nammineq ilaasortamut iluani susassaqarfiani oqartariaqarpugut, aningaasat ukioq mannaannaq una piviusunngortinneqassappat 35 40 million nalingi uagut susassaqarfitta iluani aaniarneqarput. Taannalu inooqataaffigisinnaanngilarput aamma tupinnanngitsumik qujanartumillu. Maannakkut KNAPK immikkoortortaqarfiani sakkortuumik aalassassimaarneqarpoq, tamanna tunuliaqutsiilluarpoq. Uuma allanngortinneqarnissaanut. Uani isumaqatigilluinnarpakka aamma siuliani oqaatigineqartut, aningaasanik inatsisissatut siunnersuut qiviarutsigu oqartariaqarunarpugut. Aamma taanna immaqa moderninngulersimanerporluunniit inuiaqatigiit katisigaanitsinni sanngiinnerusortagut eqqortaratsigu. Taamatut pissuseqarneq aamma inuiattut ineriartornitsinni aammalumi uagut ilaasortatsinni piffissami kingullermi sineriak tamakkerlugu isorliunerusut aammalu Avannaata Kujataa tamaat angallavigereernerami ersarissorujussuarmik aamma takusinnaalerparput aningaasarsiornikkut qanoq inissisimasoqartoq. Taamaattumik aningaasanik inatsisissatut siunnersuusia massakkut isumaqatigilluinnarpara Jessi oqarmat isumaliutigeqqinneqartariaqarpoq. Taama oqarsinnarlunga oqaatigisariaqarpara inuiaqatigiinni sanngiinnerusunik aatsaannguaq taaneqarmata. Tassa akissaatikinnerusut aammalu sanngiinnerusut immaqa aningaasarsiornikkut inissisimasut aallerfissatut toqqaannarneqartarnerat ileqqupalaaliunneqaannalertutut isikkoqalerami. Taamaammat taanna unitsinneqartariaqarpoq. Taassumalu unitsinnissaanut tusaasinnaasakka malillugit Inatsisartuni ilaasortat maannakkut aamma una naalakkersuisuutikami innersuussutigisimasaat akerlerivaat, taakkununnga oqarusuppunga, Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata tamakkiisumik allanngortinneqarnissaanut uanga sulissutiginnittut nuliaqutserusuppai, aamma taamaaliussaagut, maannakkullu aallartipparput sinerissami immikkoortortaqarfiit peqatigalugit, maannakkut taamatut aalisarnermik aningaasanik aallerfissaannartutullusooq isigalugit aaqqissuussisarneq annertoorujussuarmik matumani akitsuutit uuma qaavatigut, imaluunniit akitsuutit saniatigut, ila oqareerpunga, sipaarniarfigineqareerput 35 millioninik. 90 millioner aallerniarneq. Taassuma qaavanut ilineqartussaavoq aamma solarimut akitsuut. Taamaammat tupinnanngilluinnaqqissaarput attorneqarnerpaajussanertik tunngavigalugu maannakkut isummermata, taassuma allanngortilluinnarneqarnissaanut sineriak tamakkerlugu ataatsimoorullugu akiorniarneqassasoq. Taanna nuannersorujussuuvoq uangaalluni maannakkut immikkoortortaqarfiit taama ataatsimoorusut soqutigisartik aallaavigalugu ataatsimoorunniarmassuk. Aap, uterfigeqqissuatsigit, Henrik Sandgreen. Aat. Ja. Ja, ila oqaasissarpassuaqagassi tamassi aammalumi apeqqutissarpassuaqaraluaqigama. Sivert K. Heilmann, tassa ippassaq Qanoruumi siulittaasorsi. Soorlu qanoq oqassuunga, periarfissanik allanik ujaaserpalaartumik nipaqarluni, periarfissanik ujartuerusuttut. Illit qanoq isumaqarpit, tassami politikeritoqanngulerputit, maannakkut pissusilersorneq? Ja, qujanaq, tassa eqqaamaneqarsinnaanersivoq, IA-kkormiut, Demokraatit taavalu kattusseqatigiit taamani naalakkersuisuugallarmata akitsuusiisaqattaarnerit ingerlanneqalermata pingaartumik uanninngaanniit akitsuusinik eqqussiinnartarneq uparuartuisorujorujussuunikuuvoq. Aamma periarfissatut partiitsinninngaanniit tassa Atassumminngaanniit taanna tassanngaanniit aallertoqartarsinnaanera aatsaat periarfissatut kingullertut atorusuttaratsigu. Uani inuutissarsiutit isaatitsissutaasut eqqorneqartarnerat, taanna assut pingaartumik mammiagasarparput Atassumminngaanniit. Taamaattumik isumatusaartutut isumaqarfiginagu ilakka aamma allaffigaakka, pingaartumik inuutissarsiutit pingaarnersaanni solaarikkut benzinakkut aallerfiginiarneqassappata. Tassani uani isaatitsissutiginiakkagut nunaqarfinnut, illoqarfinnullu pingaartumik saarullikkut allallu aalisakkat takkusimaaleriartuinnarnerisigut iluaqutiginiakkagut eqaatsimi aaqqissuunneqarpata, isaatitsissutiginissaa tassani misilittagaqarfigaarput pitsassuarmik. Tassaniuna aalisartut tulaassuinermikkut nunami suliffiit ataavartut, tassani akilaarutitigut isaatitsinerunissamik periarfissaq suli annertusissasoq taavalu aamma nunaqarfinni tunitsiviit ulikkaaqattaartut taavalu tunisisartut imatut akuttutigisumik tunioraasinneqartut, umiarsuit assartuutit, umiarsuannguit assartuutit, aaqqissuusseqatigiilluarnikkut akulikinnerusumik imaarneqartalappata aningaasarsiorneq, Aammalu peqassuseq aalisakkanik innarlinngilluinnaraluarlugu akilaaruterpassuit isaatinneqarsinnaapput. Taava eqqaapallassinnaavara soorunami makkua allaffissornerup iluatigut sipaarutaasinnaasut suli qissimigaarneqartariaqarput, taavalu ajuvittoqarpoq aamma soorunami misilittagaqarfigaarput kommunimi aamma Inatsisartuni sanaartugassat immaqa nutaanerusut taakkua kinguaallatinneqarsinnaasut, kinguaallatinneqarsinnaapput taamaalilluni 90 millionit tassani amigaatigineqartussat isumaqarpunga ajornanngitsumik oqaloqatigilluarnikkut Inatsisartuni nassaarineqarsinnaasut. Taamaattumik qujanarpoq aappaatigut Naalakkersuisut taamatut siusinaartumik oqallinneq saqqummiumassuk aamma misilittagaqarfigigakku siusinnerusukkut ullormit ullormut aalajangilernermi aatsaat saqqummiisoqartarluni uku akitsuutit qaffanneqassasut. Taanna periuseq kusanaappoq taamaammat uanga imaluunniit tassunga sinnerlugu aamma Inatsisartuni ilaasortatut kissaatiginaqaaq Inatsisartut tassani isummersorluassasut aamma Naalakkersuisut kisimik naalagaanngillat, Inatsisartut taakku aalajangiisussaapput. Nunatta siunissaa qaamavoq, tassani isumaqarpunga isumalluarnissamut suleqatigilluarnissamut tunngavissaqarluartugut, nukiit assigiinngitsut nukillaarsaatit pinaveersaarutsigit isumaqarpunga angusaqarluarsinnaasugut. Immaqa tassa oqaatigisariaqarunarpoq akeq assigiikkunnaarnissaanut isumaqatigiinneq 2005-imi pimmat. Ukiut maannakkut qulinngorput. Tassa periaaseq taanna maannakkut ulloq manna tikillugu suli atorneqarpoq. Akitsuusersuinikkut soorlu Jess oqarneratut akissaatikitsut, akissarsiakitsut pilliutigineqarlutik aallerfigineqaqattaarput. Ukulu akissarsiakkaat IA-minngaanniit siunnersuutigineqartaraluarput akileraarutitigut akiliisinneqartariaqartoq. Taannali itigartinneqartarluni. Tassa ukiut qulit maannakkut taamatut ingerlarusaarneq allanillu periarfissanik nassaartoqarnani. Taamatut ingerlaannassava? Siullermik Jess nappaagavit tassunga tunngasoq, akilaaruk. Ja. Ja. Una soorunami aningaasarsiakkaanerit annertunerusumik akilaartissinnaavagut, kisianni 90 millioner tassanngaanniit aanavianngilagut. Ila inuiannguit ikittunnguugatta taavalu aamma aningaasarsiakkaat aamma ikimmata aningaasat tassanngaanniit ajoraluartumik ikittunnguit aasinnaavagut. Una imaat finanslovi, SIK ataasiaannarani oqaatigisarput finanslovi ukiuni pingasuni amigartoorfiusoq, SIK-p ippinnartoqartinngilaa ukiut sisamassaaninngaanniit sinneqartoorluni aallartissinnaapput. Kisianni massakkut ningiarnarsilerami. Siorna amigartoorpugut aamma massakkut ukioq manna amigartoortussatut isikkoqarpugut taavalu ukiut pingajussaanni aamma aningaasanik nassaanngikkutta taava aamma amigartoortussatut isikkoqaleratta. Taamaattumik isumaqarpunga pisussaaffeqartugut tamatta aamma suut aningaasanik aallerfigineqarsinnaanersut suullu aamma sipaarfigineqarsinnaanersut aamma qimerluussallugit. Aammalu nunatsinni pioreersut kikkut aningaasaliisinnaappat. Assersuutigalugu sisamit maannakkut aningaasaateqarpugut. Aamma taakkua nunatsinni sulisinneqarnissaat aamma pingaartipparput. Periarfissaasinnaanerluni kollegiat ilai uagut aningaasaliiffigissavagut taava Namminersorlutik Oqartussat attartussavaat taamaalilluni aamma aningaasat ukiuni amerlanerusunut aamma sianerneqarsinnaavoq. Taava aamma isumaqarpunga tamatsinnut attuisartut tassaasoq assartuinermi aningaasartuutit. Taakkua annertoorujussuarmik tamatsinnut attuisarput. Maannakkut Atlantiku ikaarlugu assartuutigut nunatsinnut qanoq annertutigisumik tunniussisarput. Inuttai akileraarneq ajorput tissi ataaniikkamik. Taavalu takusinnaasakka naapertorlugit RAL-imi taakkua umiarsuit assartuutigut amerlanerpaani qallunaanik inuttaqarput. Illuatungaatigut umiarsuit nunarput kujaqqullugu ullut tamaasa saneqquttut. Taamaattumik aamma assartuinermut aningaasartuutit millissaaffiginiarlugit isumaqarpunga periarfissat allat aamma misissortariaqarigut. Taamaalilluni aamma nioqqutissat akilillinerisigut taava sulisartut aningaasarsiassat piumassuseqarsinnaanerat aamma taanna periarfissaqalissammat. Islandi maannakkut suleqatigisinnaanngilarput rally kisimiittussaatitaammat tassa nioqqutissanik Islandimut aallersinnaanngilagut. Imaluunniit soorlu aalisakkat Kinamut, Japanimullu tuniniakkagut sooq Aalborgikkooqqaassappat, tassagilu aamma aningaasartuut aamma annertooq aamma pilersinneqartarpoq. Taamaattumik inuiannguit ikittunnguugatta aningaasanik isaatitsiffiusinnaasut aammali sipaarfiusinnaasut tamaasa isumaqarpunga qimerloortariaqarigut. Taamaattumik atagu finanslovi qimerloorlualaartigu taavalu aningaasanik allanik aallerfiusinnaasut qimerloortigit aammalu sipaarutaasinnaasut qimerloortigit, sulisartut ulluinnarni inuuniarnerat attunngikkaluarlugu mittarfiit ilaatigut periarfissaapput nutaamik naligiiffigissallugit mittarfiliorniarneq aammalu akileraarutigut tunngasut aamma taakkua qimerloorneqarsinnaapput. Taamaattumik isumaqarpunga ikioqatigiinnikkut, peqatigiinnikkut pinngitsoortissinnaagipput akitsuutinik amerlanerusunik inuiaat minnerunngitsumik uagut ilaasortagut aallerfigissallugit. Tassa aamma internettikkut misissuilaaraanni Google uanga atortaqqigakku. Tassani aamma paasinarsivoq tassa nunatsinni aningaasarsiornikkut iluaqutigisinnaasagut aalajangiiffigisinnaasagullu Danmarkimi suli oqartussaaffigineqartut arlalipparujorujussuummata taamaattumillumi naalakkersuinermi suliallit nunatsinni tamakkununnga tunngasumik suliassaqaraluaqimmata. Randikkut Aantullu nappaagassi, Randi siulliullutit. Ja, qujanaq. Demokraatininngaanniit paasilluaqqissaarparput unammillernartuusoq inuuniarneq maani nunatsinni. Aamma neriorsuutigivarput aningaasaqarnermut inatsit qimerloorluaratsigu massakkut aningaasat ujartorlugit suminngaanniit nassaarineqarsinnaaneri. Aamma saqqummiussiumaarpugut siunnersuutissatsinni uagut suminngaanniit nassaarsimanerluta. Una uuliamut, orsussamut tunngatillugu aamma eqqartorneqartoq, soorunalimi eqqarsaatigilluagassaavoq kisianni Ulla Andreas Uldummi tusagassiutitigut nalunaaruteqarpoq tassunga tunngassuteqartumik. Uku 60 millionit tassanngaanniit aaneqartussat eqqartorneqartut, akitsornavianngilaq orsussaq uagutsinnut tamatsinnut. Taamaallaat uku akigitinneqartut nunani allaninngaanniit pisigaangatta taakkunanngaanniit akikillisimagamik taamaammat maanga nunatsinni tikisinneqarpata akii tassani nikerarnera taanna peqqutaavoq 60 millionit nunat karsianut tunnissaanut. Atuisartut eqqugaanavianngillat, uani tusagassiutitigut nalunaarummini allappaa. Taamaammat taanna tassunga nersualaarusuppakka. Ima tassami taanna nutaarluinnaagami qularnanngilaq Radioavisimi tusaassavarput. Aamma imaanngilaq Randi soorlu 2016-imi aatsaat pisiniarnissamut pineqarunarpoq taanna ullaaq nutaarsiassaq saqqummersoq. Tassa taanna pineqarpoq upernaaru 2016-imi isumaqatiginninnialissapput akit tassunga tunngasut. Tassa maannakkumut siunnersuutaasumut kinguneqartussaanavianngilaq taava. Tassa kisianni siunissami ila siunissaq ungasinnerusoq aamma isigisariaqaratsigu nunatsinnut atuisussanut. Kisianni soorunalimi massakkut Demokraatininngaanniit aamma ujartorparput finanslovip 16-imiittussami sumi aningaasanik aallertoqarsinnaanera. Atuisut eqqunngikkaluarlugit nunaqqatigullu. Aap, tassa qularnanngilaq tamanna Radioavis Qanorooq malersoqqissavaat aamma tusagassiorfiit allat. Aantut illit nappaavutit aamma. Aap, tassuuna pingaaruteqarluinnarpoq ulluinnarni innuttaasunut atugassarititaasut ajornerulersinneqannginnissaat. Taanna sukkulluunniit suulluunniit akitsoraangata ulluinnarni pisisartut innuttaasut tamatigut eqqorneqartuaannarput. Taannaana Partii Naleqqaminngaanniit pinngitsoortinniarlugu aallaqqaammulli qisuariartugut, qujavugut aamma qisuariarnerput tigulluarneqarmat oqallinnerlu annertuut ingerlasilermat. Aamma Partii Naleqqami suleqataarusoqaagut, taamatut akitsuusiginiarnermi qaffaaneq pinngitsoorniarlugu suleqatigiinneq pitsaasoq anguniassallugu. Uani eqqaasariaqarparput nunatta avammut niuernerani ullumikkumut aalisarneq suli pingaarnerpaajuarpoq. Aammalu pingaarnerpaajuartussaavoq ukiuni tulliuttuni. Illuatungaatigut aalisartut, unerartinneqartut, aalisarsinnaanngitsut amerligaluttuinnartillugit, inuit nammineerlutik inuussutissarsiorusukkaluartut, imminnut napatikkusukkaluartut, unerartinneqartuarnerisigut tamanna inuiaqatigiinnut akisoorujorujussuanngorpoq. Aammalu pingaartumik inuit taamatut nammineerusukkaluartut isumaginninnikkut ikiorneqartariaqaleraangamik aamma suli aningaasartuutit qaavisigut annertunerulertarput, ingerlatsinermullu aningaasartorneq taamanna annertunerulaagaluttuinnartarluni. Assersuutigiinnartigu ukiarmi kapisilinniarneq aallartimmat qanoq nalunaartoqarpa, aalisartunngooq kapisilinnik tunisissanngillat. Ilumut killilersuinerujussuaq taamaattoq nunatsinni atuutsillugu inuit pisinnaasaraluatik, iliuuseqarfigisinnaasaraluatik, siorfigisinnaasaraluatsillu mattunneqartuartillugit aningaasarsiorneq pitsaasumik ingerlanneqarsinnaanngilaq. Aalisarnikkut periarfissat assigiinngitsut ullumikkut atorneqanngitsut amerlasoorparujussuupput. Aamma tunisassiornerup iluani pingaartumik umiatsiaararsorluni aalisartut allaat nunaqarfigisaminninngaanniit illoqarfinnut allanut kilometererparujorujussuit atorlugit tuniniaasariaqartartut. Ulluinnarni inuunerminni ilaqutariinnik napatitsiniarlutik taamatut atugassaqartinneqarnerat iluarsisariaqarluinnarpoq. Ukiut tamaasa takujuarparput pingaartumik nunaqarfinni aalisagaqarfiusuni tunisassiorfiit ulikkaartoraangata suna tamarmi unittoortarpoq. Aningaasarsiorneq unittoortarpoq, ilaqutariinnik pilersuineq unittoortarpoq, akiligassallu malinnaaniarneq unittoortarpoq. Pissutsit taamaattoq ingerlaavartussanngorlugit aaqqissuunneqarnissaat Partii Naleqqaminngaanniit aamma ujartorlugu ilaatigut paragraf 37 aamma apeqquteqaateqarfiginikuuarput tamanna. Taamaattumik aaqqitassat iluarsassallu assakaasut ingerlaavarnissaat aammalu aningaasarsiornerup ilaqutariinnut ataasiakkaanut uneqattaanngitsumik ingerlanissaa taanna anguneqartariaqartoq isumaqarpunga politikkikkut tamatta ilungersuuttariaqaripput. Taamaaliornikkut nunatta karsianut aningaasat amerlanerusut isertinneqarsinnaanera aamma qulakkeerumallugu. Taava taassuma saniatigut nalunngereerparput aalisarnikkut misileraanermi nunatta avannarpasinnerusortaani aalisagarparujussuit raajallu atorneqanngillat. Sooq? Isumaqarpugut politikkikkut aalajangertariaqartugut aalisariutit, angallatit angisuut, kilisaatit, nunatta avataani avannaani aalisarsinnaanerat annertusarniartigu sinerissap qanittuani raajarniarnermi angallatit mikinerusut tassuuna periarfissaa aamma annertusiniarlugu, taamaalillunilu raajartassanik pisassiisarnermut aamma sunniuteqartumik nunattalu aningaasaqarneranut iluaqutaasumik kinguneqarsinnaammat. Taassuma aamma saniatigut piniarneq eqqarsaatigalugu pingaartumik nunaqarfinni inuit piniartut ilaqutariillu saniatigut piniarnikkut imminnut napatittuarsimasut killilersuinerujussuarmik ullumikkut sunnerneqarsimasut aningaasarsiornikkut inuuniarnikkullu mattusimaneqarput. Tamakkua periarfissarsiuunneqarniarlutik pitsaanerusumik nunatta pisuussutai, imatta pisuussutai tamakkiinerusumik atortariaqarpagut soorunami piujuartitsineq puigornagu. Aap, qujanaq. Henrik Sandgreenip Jassilu aperilaarusuppassi. Tassa ukiut assersuutigivara ukiut kingulliit qulit iluamik annerusumik minnerusumilluunniit nikeriarnani naalakkersuinikkut pissutsit taamatut ingerlarusaarnerat. Qanoq isillusi ilissi kattuffittut aalassatsitsisinnaavusi pissutsit allanngortilaarusussinnaallugit? Siullermik Henrik Sandgreen, KNAPK. Ja, tassa uani eqqaamasariaqarparput aamma siuliani oqaatigineqartut uteqqinngikkaluarlugit, kisianni eqqaamasariaqarparput matumani aningaasarsiornikkut aamma pilersorneqarnikkut, tassa nunatsinni aningaasanngortinneqartussat aaneqartarput immamut. Tassa taakku aamma uterfigivagut, assigiinngitsorpassuarnik misileraagaluaratta iluatsitsinngitsoorata aalisarneq uterfigeqqipparput. Taakkunanngalu aningaasanngortinneqartussanik aallertartut maannakkut aningaasanngortinneqartussanik tulaassuisartut annertoorujussuarmik matumani eqqorneqarput, allaat immaqa taamaaliorsinnaanera killilersorneqalerluni. Taavalu nunamut tulaanneqariaraangata naleqarnerulersinniarlugit aamma suliarineqartarput, ajoraluartumillu piffiit ilaanni annertunerusumik naleqarnerulersinneqaratik aamma avammut nassiussuinnarneqarput. Tassuunaannarluunniit aningaasarparujussuarnik aasassaqarpugut. Aamma periarfissap aappaat aatsaannguaq taakkartullatsiarpai, ilaatigut attullattaarpaa Antuup oqalunnermini Aningaasanngortinneqarsinnaasunik taamatut periarfissat pitsanngortinneqartariaqartut, isorartoorujussuarmik angalasoqartarpoq. Maannakkorpiaq aamma taannarpiaq ajornartorsiutaavoq maani nunatta qeqqani, aali nunatta qeqqani. Taama eqartigisumik aaqqissuussisimanikka aningaasarsiornikkut aamma oqarta namminersortuararput immaqa ilaatigut imminut akilersinnaasumik ingerlatsinissaraluat amigartoorfiulertarpoq. Ersaralluinnarpoq. Qiviaannariarutsigu akilerarutsigu utertinneqartussat soorunami agguataarnerit kikkut qanoq annertutigisumik pineqartussat. 100 millioner sinnerujussuarlugit tassani utertinneqartarput. Taannaannarluunniit qiviarutsigu takusinnaareeraluarparput, sinneqartoorfiusumik ingerlatsinermi imminut akilersinnaassuseq tunngavigalugit ingerlatsinermi aaqqissuussisoqartuuppat makkunannga akitsuusersuinissamik allanillu immaqa pisariaqartitsisoqanngikkaluarpoq. Annertoorujussuarmik nukinnik atuisussaavugut, aamma nukinnik atuiffigisussaavugut, qaammarsaaneq annertoorujussuarmik ingerlanneqartussaavoq, peqqussutinik qulaaniit aalajangersaaginnartoqarsinnaanngilaq, peqqussutit suna siunertaralugu suliarineqarnersut, aammalu qanoq atuutsinneqassanersut, annertunerusumik nassuiaatigineqassanatik, taanna takuarput. Taamaammat maannakkut sipaarniarfigineqartut assigiinngitsut ataqatigiissarneqartariaqarput, pingaarutilerujussuuvorlu matumani susassaqartunik peqateqarluni oqaatigiilluarnikkut suliaqartoqartariaqartoq. Unami aningaasanik inatsisissaq massakkut qimerluulaaginnarutsigu takusinnaavarput, minnerunngitsumik uagut susassaqarfitta ilua qiviarutsigu immaqa oqaloqatigiinnerusoqarsimasuuppat, allaanerusumik suliaqartoqarsimasinnaagaluarpoq. Kisianni tassa Naalakkersuisut taanna nerliussarivaat Inatsisartunullu tunniunneqarpoq. Matumanili Inatsisartut tassaapput taakkua aalajangigassaat, suut aammalu qanuttut iliuuseqartoqassanersut. Kisianni Naalakkersuisooqatigiit una saqqummiussarivaat. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortat naalakkersuisuutitaqartuni sinniisuusut matumani annertuumik nukimmik iluminnik atuiffigisussaannguatsiarpaat. Taannalu pissanganarpoq malinnaaffigissavarpullu. Kisianni oqarnittut periarfissat pitsanngortinneqarnerisigut akileraarutitigut isaatitsineq qaffasissorujussuarneqarsinnaagaluarpoq. Ilumulliaat ilaatigut ilaqutariinnguit eqqorneqarujussuartarput, allaat ilaatigut aningaasarsiornertik immaqa tunuinnartariaqartarlugu allatut inuuneq oqinnerummat. Aap, tassa uterfigeqqikkumaarparput. Jessi, apeqqutigisannut qanoq illit akisinnaavit? Siullermik oqarusuppunga uagut aalassatitsiniaannarluta aalassatitsiniarneq ajoratta. Aamma ajorinninniaannarluta aamma ajorinninneq ajoratta. Kisiannili aamma isumaqarpunga taamatut ajorinnikkaanni aamma pingaaruteqartoq siunnersuuteqarsinnaanissaq, qanoq iliortoqarsinnaaneranik. Soorunami nuannissaqaaq illoqarfinni tamani, nunaqarfinnilu tamani, tusagassiorfinni peqarpat. Kisianni taanna piviusorsiornerunngilaq. Taanna isumaqarpunga aamma ersarissumik oqaatigineqartariaqartoq. Privatinngorsaanera aamma taanna aamma qimerlorneqartariaqarpoq. Eqqaamassavarput nunaqarfinni privatit tunitsiviit aallartikkaluaannarlutik ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata taamaatiinnassapput. Taavalu Royal Greenland tigoqqissavai qaavatigut annertoorujussuarmik aningaasartuuteqarluni. Taamaammat inuiannguit taama ikitsigisugut nunarujussuarlu markedsmekanismi taaneqartartut nalinginnaasumik Europamisulli atorneqarsinnaanngillat. Aamma isumaqarpunga taakkua qimerloorneqartariaqartut. Taava umiarsualiaqattaarpugut. Taama pisaartigaagut. Ilaatigut sumiiffinni suliffissaaleqiffiusoqartoq. Taava umiarsualiaqattaarpugut avammut aallarutiinnarlugit, allaat russit 80-it maani aalisartippagut. Taamaattumik tamakkua aamma misissoqqissaarneqartariaqarput, aamma tamakkua qimerloorneqartariaqarput, sapinngisamik aningaasat amerlanerpaat maani nunatsinni kaavilukaartinniarlugit. Taamaattumiguna aamma nunatsinni ilumut sukkut privatinngorsaassagut aammalu sukkut privatinngorsaassanngillat. Tamakkua isumaqarpunga aamma naqqaninngaanniit taakkua misissoqqissaarneqartariaqartut. Aap, Jessi, imaattorlu Henrik Sandgreenillu qujaffigissagussi tassa aqqaninngulerami. Aamma Jessi pisassaqarluni tassa tamaanga killinniarluni oqarmat tassa aqqarngup tungaanut. Politikerit maaniittut aperilaassavakka tassa ajoraluartumik Siumup IA-llu peqataatitaqanngillat, Siuartikkut Randilu aammalu Antuut. Tassa ukiut kingulliit qulit pissuseq taanna assigiit atorlugu ingerlatseriaaseq taanna ingerlavoq. Partiilersorpallaalinngilagut nunatsinni ingerlatsineq eqqarsaatigissagutta siullermik Randi. Ja, uanga nutaajuvunga aamma anguniarusuppara suleriaaseq allanngornissaa. Pingaartorujussuugami massakkut aamma inuiaqatitta taamannak avissaartuuteqqanerani katersuunnissai. Soorunalimi assorussutigisarparput aamma ilisimalluinnaqqissaarpara Andreas Uldumip tamanna assorussutigisaraa, tamatta ataatsimoorussamik anguniagaqarnissarput. Tassunga aamma oqaatigalugu uku qineqqusaarnitta nalaanni uagut pingaartissimavagut aaqqissuusseqqinnerit. Aamma partiit allat oqaatigisimavaat aaqqissuusseqqinnissat pingaaruteqarneri. Tamakkuuppullu aamma anguniagassagut uani aamma aningaasartuutit allanngortinnissai siunissami isigissagutsigit. Antu, illit apeqqummi tassunga qanoq isumaqarpit? Aap, soorunami Kalaallit Nunatsinni aamma naalakkersuinikkut oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaarlugu uterfigeqqinneqanngitsoorsinnaanngilaq. Ilaatigut KGH-kkut ingerlatsineranni angumersisimasugut aammalu suleqataasimasugut taamanikkulli maannamut pissutsit qiviarutsigit. Taamanikkut nunaqarfimmiikkaluaraanniluunniit tunisassiornikkut suliffissaqartitsineq isumagineqartuarsimavoq. Taamanikkut suliffissaaleqineq ulluinnarniluunniit eqqaaneqarneq ajorpoq. Inuit tamarmik periarfissaqartinneqarmata qanoq ilillutik inuussutissarsiornikkut sukkut tapertaqarsinnaanerat. Tamanna eqqaalaaginnarlugu oqaatigisariaqarparput ullumikkumut naleqqiutissagaanni inuit nukiillu atorneqarsinnaagaluartut unerartinneqartut ullumikkut allatut ajornartumik socialimik inuusariaqarneq arlalissuit qinertariaqalersimavat nammineersinnaassusia inuit ataasiakkaat mattunneqaraluttuinnarmat. Tamanna qaangertariaqarparput taamaaliornikkut inuit kiffaanngissuseqarlutik namminerisaminnik inuussutissarsiorsinnaanermi ingerlatsissinnaanera nukittorsarumallugu. Aamma uani oqallinnermi ilaatigut siunnersuutinik ilagitipparput imeq ullumikkut atunngisarput avammut niuernikkut nukissiornikkut annertunerusumik iluaqutigilerniartigu nunatta avammut niuernerani makkua pinngortitamut mingutsitsinermut tunngasut ukiorparujorujussuarni suliarisimasagut aningaasarpassuarnillu atuiffigisimasagut tunulliutilaarniartigit kisianni tiguinnariaq atorsinnaasarpullu annertunerusumik mingutsitsinngitsoq nukipparujorujussuarnik pilersitsisinnaasoq imeq taanna salliullugu isumaqarpugut aallunneqartuuppat aamma nunatta avammut niuernerani nunattalu aningaasarsiornerani suliffissaqartitsinernikkullu annertoorujorujussuarmik iluaqutissarput ullumikkut naammattumik attunngikkipput. Tassa periarfissaqarluaraluarpugut suli assigiinngitsutigut allannguinissamik immaqa pilluarnerulaarluta inuunissatsinnik nunatsinni. Tassami qineqqusaarneq kingulleq qiviaannarutsigu partiit tamatta oqaluppugut pissutinik allannguisariaqarpugut, kisianni ullumikkumut allannguinata innuttaasunik aallerniarneq kisiat annerusumik isiginiarparput, inuussutissarsiornikkut siuarsaaneq, nunatta aningaasaqarnikkut annerusumik isaatitsisinnaanera taanna inuussutissarsiutinillu pitsanngorsaaneq periarfissanik ajunngitsunik, taanna isiginiarnerusariaqarparput. Siuarti, illit qanoq isumaqarpit? Ja, partiit kisiat sullinnagu nunarput Inatsisartuni sullinnerusariaqarparput tassa kaammattuutigivaat ukiorpassuanngortuni. Taamatut iliulinngikkutta, nunami suliffissat aammalu pisuussutit uumassusillit atorluarnerulinngikkutsigit oqalorusaaginnarluta eqqarsillarsinnaanngilagut, isumaqarpunga sapiissuseqarnerusariaqartugut isumaqatigiissinnaanernut suliffinnik ataavartunik, nunami imaanullu pilersitsinissamut. Taakku misilittagaqarfigereerpagut pisuussut tammakartartut, taakkua misilittagaqarfigilluarpagut aamma Royal matusigaangat uagut nammineq suliniuteqarnitsigut tamakku pitsaasumik alloriartitsisarput massakkullu aamma Royalip suliffissua, Kalaallit Nunaanni suliffissua annersaat aamma tigoqqinnikuuaa qujanartumik. Soorlu tamakkua assersuutigiinnarlugu Nanortalikkunni ukiuni taamannani sarfaq allanngorneratigut aamma saarulliit talinngitsoormata, kilisaatinik ikiorteqartitsisariaqarneq, nunamut pilersuisoqartariaqarneq, suliffiit ataavartut pilersinneqarniassammat. Tamakku suliniutit isumalerujussuupput, aamma ajornanngilaq tamakkuninnga isummersoraanni isaatitsissutissat suliffissallu ataavartut eqqartortaratsigit tamakku naammassineqarsinnaanerat partiini isumaqatigiissutigineqarnerusariaqarput eqaannerusumik. Soorluuna imatut tusaaneqarsinnaasusi immaqa Inatsisartuni ataatsimiikkaangassi iluarsisariallit partii qanorluunniit ikkaluarpa immaqa isumaqatigiillusi oqallisigisarsimagisi, kisiannili tusagassiorfinni pigaangassi immaqa allanngortarlusi. Uani tassa oqaatigisariaqarparput ulloq oqalliffik tassa tamaanga killeqarmat. Tulliani sisamanngorpat oqalliffik aallakaateqqinneqartussaavoq. Uanili eqqaalaassavara tassa Aningaasanik Inatsisissap immikkoortoq 7-imi nalunaaqutserneqarsimasoq oqaluuserineqartussaavoq septembarip 30-ani siullermeerneqarluni. Taamaaqataanillu aamma nioqqutissani eqqussuinermi akitsuut pillugit inatsisiusup allanngortinneqarnissaa oktobarip aappaani siullermeerneqartussaavoq. Oqaatigeqqiinnassavara partiit allat periarfissinngitsooratsigit maanngaanniit ajoraluaqaaq. Oqalliffimmi oqallisissatut piukkutallit uunga mailersinnaapput sly@knr.gl, aamma uunga sianersinnaavusi 36 15 64, erseqqissaatigiinnassavaralu saaffiginnissutit tamarmik oqalliffimmut tunngassuteqassammata. Ullummanna qujanaq.